Chi'n hoffi chwaraeon? Mae nifer ohonoch, mae'n siŵr, yn dda iawn yn eich gwahanol gampau. Ond mae'n anhebygol fod yr un ohonoch wedi cyrraedd safon aruthrol Matthew Stevens. Mae Matthew, un o ddisgyblion blwyddyn 10 ysgol Bromyrddin, yn un o chwaraewyr snwcer mwyaf disglair dyfodol. Mae wedi cystadlu ar hyd y lled y wlad mewn twrnamentau di-ri, ac mae'r safon o hyd yn gwella. Dechreuais i cymryd diddordeb pan o'n i'n 9, achos oedd mam a dad wedi prynu bord fach am Nadolig a dechreuais i hwnna. Dechreuais i ware yn clwb Terry Griffiths yn Pen San, achos na'r unig lle yn Gaerfyrddin o gen i ware. Pa mor aml wyt ti'n ymarfer? Wel, ar y penwythnos yn ymarfer tua 4 awr bob dydd, ond ar y dyddiau ysgol, dim digon amser, wedi 2 awr bob dydd wedyn. Faint o arian mae'n cymryd i gyrraedd y safon di? Ond mam a dad wedi prynu bwrdd gytre, a hwnna wedi costio lot o arian. Ar pob yn wythnos, dwi'n mynd lan i twrnamentiau, a mae hwnna'n costio lot o llawer arian petrol. Mae gwesti'n costio hefyd. Beth ydyw gynlluniau di'r dyfodol? Wel, fi'n gobeithio troi proffesiynol blwyddyn nesaf, a gobeithio cael llawer arian. Os i chaelgaeth y ti'n y gêm? I bod yn rhif 1 yn y byd, a i bod yn champion y byd. Wel, mae'n amlwg bod dyfodol disglair o dy flaen di, ond beth am rhywun fel fi? Lle di roi hints i fi am y gêm? Beth gyntaf chi wneud yw gafel mewn cyw. Cer lawr am y shot. Just cadw roi. Wel, fi di bwrw et y beth. Fi'n credu bod hwnna'n ddigon am heddi. Wel, dyna chi, cip olwg ar un o ser y dyfodol yn y byd snwcer. Matthew Stevens, ateb Cymru Stephen Henry.